Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser masha masha grandi pa nos ei atrobe huntu ku bosan i kompartí temanan, temanan positivo, temanan ku ta ta hala nos atenshon, kisa pa nos lanta un tiki e e optimismo. Siman pasá nos a tin un programa kasualmente serada di siman pasá. Ultimo dianan di siman pasá nos ta tin un programa kaminda nos a papia hopi di e e realidat ku Kòrsou ta pasando aden den e sentido ku e e e down ku nos tin den nos paden e e e e e autoestima abou pa tur loke ta pasando, tur e notisianan tristu ku tin di haber ku Covid 19, di mes esnan ku ta kuminsá Pensa riba kiko ta pasando rònt mundu i su efekto na Kòrsou. Esnan ku ta pensa Kòrsou so, kon duru nos ta pasando, nos ta pèrdè sernan kerí, nos ta, anto e kos ei ta manera algu ku nos ke p'e binti binti kaba. Pa wak si en bèrdat 2021 lo bai trese un vishon diferente. Ta p'esei nos amigunan dominikano nan ta bisa nan ta bai nan ta bai tira tiru diesdos oi merdia p'e bai malié. Anto nos nos tin ku buska un manera di e Pasku aki boltu e e e e sintimentu di negatividat ku nos tin, di negativismo ku nos tin, kual ta kompletamente bálido i na su lugá, paso parse ku nada no ke sali bon. I laga laga nos kuminsá pensa positivo. Laga nos selebrá nos Pasku, disfrutá, manteniendo e reglanan sí. Nos tin ku wak, bo por bai, Dòkter Isi semper ta bisa, bo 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 nan no ta bisa bo, ah e ta bisa bo keda paden, keda kasi bo no tin nada di hasi pafó. Pero si bo ta topa bo famia, basta bo ta tene e reglanan, no tin problema. Distansia, laba man, bo tapa boka, anto e kosnan ta funshoná. Pero shonnan, loke sí nos no por ta laga e pesimismo domina nos i keda sin hasi nada i drenta den un aña nobo ku un falta di energia ku kisas nos ta bai sintiele si si e kos no bai mas mihó. Nos ta bai sinti el ora e aña nobo kuminsá su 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 transkurso. Lo ta importante pa nos kuminsá plania, laga nos hasi un plan di bida pa 2021 yen di energia, yen di positivismo, teniendo kuenta ku tur e reglanan i mi ta sigur ku kosnan ta bai kambia. I ta p'esei awe nos a disidí di kuminsá nos programa kombersando di kosnan positivo i ku un invitado positivo i ku un tema positivo. Kiko esei ta? Posicionamento economico di Corsou pa 2021. Pasobra ya 2020 mi ta kere cu ta plania so nos por plania, no tin masha cos pa haci aunke tin cosnan tumando lugar ainda segun nos por a comprende y ta pesey nos a bay conversa awe cu Vanessa Toré, e ta director di di e sector di comercio internacional. Vanessa, ta corecto? E ta bon. Di di meo. Di nos Ministerio di Asuntonan Ekonómiko. Vanessa, bon nochi, bon biní, danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Masha danki di t'ei atrobe huntu ku bo, German. Un plaser pa nos kòmbersá un tiki over di kiko ta pasando na Kòrsou. Korekto, korekto. Loke mi a bisa den nos introdukshon, den nos editorial, semper a mi gusta konfrontá, kontrastá un realidat i i i i i kon e por bai mas mihó. Anto nos no por kita ku tin Poko pesimismo, hende ku ta bisa mi, ah, mi sa si mi ta bai sigui ku mi negoshi, hende ku ta, anto bo sa ainda ora ku bo ta analisá e spectrum di loke a pasa rondó di nos, bo ta realisá ku ainda nos ta hopi bon komparativamente ku otro lugánan, lokual ta un indikashon ku no tin motibu pa pániko, ban traha i ban purba simplemente di kontrolá e enemigo, e malesa ei, manteniendo nos mes ku e reglanan. Semper tin un riesgo, pero nos no por keda sin hasi nada. Tin hende ku ta sklama pa habri frontera, pa avionnan kuminsá bini, barku kuminsá bini, pero no ta depende di nos so. Nos por habri tur sort di frontera, pero Vanessa, promé ku nos drenta den 2021, ku sigur ta un reto grandi ku nos Tur komo Kòrsou, komo pais Kòrsou, nos tur ta den. Bosnan komo komo un dje ministerionan ku tin un responsabilidat grandi pa motorisá nos ekonomia. Pero e 2020 aki bosnan ainda tin kosnan tumando lugá i kosnan interesante. Konta nos un tiki di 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 loke bosnan ta hasiendo awor aki. Sí, bon, den e kaso ku nos ta den un situashon di krísis ke tu bai. Kaminda e pandemia ainda no ta bon dominá pa motibu ku internashonalmente hopi investigashon ta tumando lugá, ainda no tin un vakuna i hendenan manera kansa un poko di e e pandemia di e covid 19, di e lokualnan ku tin di aber ku esei. Anto prinsipalmente ora ku bo a pèrdè trabou òf ora ku bo negoshi no ta drai bon, e sintimentunan hopi bia no ta positivo. I hendenan tin hopi strès. Anto dor di e strès ei, e pesimismo i tambe e forma kon nan ta reakshoná riba sierto kosnan, bo ta sintiel den nos komunidat. Pero for di dia ku a e pandemia a bini i tabata tin asta e lockdown, diferente di nos a atendé naturalmente ku e situashon, ku e krísis. Nos a kuminsá traha den krísis, pero ta yega un momento ku bo no por keda traha den krísis. Pasobra si bo keda traha den krísis, e ora kon bo ta hasi ora e krísis pasa? Ta e ora bo ta bai kuminsá konstruí. Dus e ora ami en ieder geval ta un di esunnan huntu ku diferente otro kolega i hendenan na Kòrsou pa nos ban traha riba kon nos ta ban konstruí na momento ku e krísis pasa, durante di e krísis i na momento ku e krísis pasa, pa motibu ku bo no por bo no por warda. Bo tin ku keda hasi kos pa kos por bòltu. I nos a keda traha riba diferente área pa asina ei nos por garantisá ku ku krísis òf sin krísis bo por mira adelanto, bo ta mira ku ekonomia por bai pick up bèk. I nos a meimei di krísis traha i finalisá un roadmap pa nos por desaroyá e Strategia Nashonal di Eksportashon. Aktualmente nos ta bezig ta traha riba e strategianan. Pa fin di aña nos por kuminsá duna algun direkshon preliminar, pero pa binti 21 nos lo ta den full implementashon pa asina nos por mira kambio. I e strategia aki ta basá riba teknologia i e pandemia aki a mustra nos ku sin teknologia nos lo a keda isolá, nos hopi kos lo no por a pasa, hopi aktividat lo no por a sigui i el a pusha nos pa nos aseleradamente bai inová i bai implementá teknologia den nos organisashonnan i den nos prosesonan pa duna servisio. Anto e echo ku nos foi aña pasá ku nos a kuminsá desaroyá e strategia, nos a identifiká ku teknologia lo ta un un katalisadó di e nos ekonomia, e pandemia a resaltá esei i a hasi ku nos por a kana muchu mas lihé pa yega na e na e plan aki. Dus esei ta kos, djis un ehèmpel, no, di kosnan ku nos ta hasiendo. Apesar di e crisis, di un forma virtual nos ta bezig ta desaroyando manehonan, strategianan. Bo tin, naturalmente, bo tin cu atende cu e empresanan, bo tin cu atende cu e sosten, ta pesey nos tin e fondo di sosten pa yuda empresanan. Awor aki e ta bay amplia, nos tin un programa di coaching pa nos empresarionan chikí cu tin mester di e empuhe di hende cu conocemento pa por yuda nan cambia nan manera di hasi negoshi pa nan por tòg sigui generá entrada. Anto asina tin diferente programa ku nos tin pa sobrebibí, no? Mester sobrebibí den e krísis. Bo a komprondé? Anto, pero ora ora ta yega un momento ku bo tin ku lanta bèk. Anto nos ta trahando riba e parti di lanta bèk. Anto esei ta e lokual ku nos ta hasiendo. Nos a plania diferente produkto nobo, aktividatnan nobo ku Kòrsou lo por saka benefisio for di dje. Naturalmente tin hopi doló, hopi empresa ta bayendo hopi malu, ekonomia ta hopi wantá dor di e sosten ku ta dunando empresarionan via di e areglo di now, pero tambe via di esun di sosten pa empresarionan individual. Tòg bo ta mira ku tin un tiki moveshon, pero e no ta sufisiente pasobra tin diferente empresa ku no ta bini na remarke, hendenan ku no ta bini na remarke pa niun di dos areglo, anto e rei einan nos tin bai pensa i krea kon nos por sopòrt nos empresarionan. Nos no tene fásil, nos no ta kómodo pa motibu ku nos si ta kobra, anto kisas hende no ta kobra, e ta hasi hopi doló, anto nos ta mir'el tambe preisnan a subi. Produktonan ta sumamente karu, komestibel sumamente karu, ta p'esei e ta importante pa nos por hasi lié. pa nos por lanta e ekonomia bèk, aunke ta mundu kompleto ta den e krisis aki. Dus e posibilidatnan t'ei, pero bo tin ku traha hopi duru pa bo por mira un kambio. Ya. E kolchon, e plataforma kaminda nos ta biba òf nos a biba semper ku tabata e generashon di un fundeshi ekonómiko a base di refineria, refineria i su aktividatnan paralèl di entrada di barku, KTK, etsetera, etsetera, ku ya no ta ei mas. Kon kon nos por mira aña 2021 si esaki lo no drecha? E ta e ta e ta difísil pero tin perspektiva. Nos tin alternativanan? Tin alternativa. Tin alternativa i ta trahando riba e alternativanan aki. Di mes tur lokual ku nos a konstruí durante tur e añanan, tur e e lokual ku e refineria ta nifiká pa nos pais, pa nos ekonomia, nos ta spera ku nos lo por hopi lié yega na un solushon pa esei. Pero, di otro un banda, e ta duna nos oportunidat pa bai eksplorá áreanan nobo. Anto, e tendensia internashonal ta pa bo ta muchu mas sostenibel, pa bo ta muchu mas traha riba e parti di durabilidat i duradero den bo den bo desaroyo ekonómiko. Anto, e direkshon ku mundu ta bayendo, nos tambe tin oportunidat pa bai e direkshon ei. Mester kuminsá papia i disidí kiko ta bai pasa riba e tereno di refineria. Mester disidí kiko ta bai pasa ku e terenonan rondó di refineria. Mester disidí kiko ta bai hasi ku e echo ku e aktividatnan a stanka, e sobrá proveedornan di servisio den haf tambe a pèrdè entrada. Hopi hende pèrdè trabou, pero mester disidí algu pa nos por sigui konstruí, pasobra oportunidatnan tin. Tin diferente plan traha, mi mes a presensiá un plan último ei ku Refineria di Kòrsou a traha over di kiko por hasi ku e terenonan ku awor aki no ta wòrdu usá dor di refineria, kon bo por transformá nan den un laboratorio bibu, nan ta yama e living lab, kaminda bo por tèst, hasi research, pero tambe Introdusí teknologianan nobo i avansá riba tereno di energia, riba tereno di awa, riba tereno di diferente otro kosnan ku bo por hasi pa generá energia alternativo. Anto tin e posibilidatnan ei. A kuminsá pensa den e sierto direkshonnan ei. Ku tin ku hay un partner pa refineria, si esei sosodé mes, kon lo bo por hasiel di tal manera Ke ta mas bèrdè, mas sostenibel, anto ku bo por tòg pa un término largu sigui benefisiá for di dje. Anto esei a pasa ku nos e último binti añanan. E sektornan ku tabata e sektornan ku tabata kontribuí mas tantu na ekonomia, e sektornan ei no a sigui desaroyá sufisientemente pa e ta produktivo pa nos ekonomia. Mi ta papiando di nos refineria ku durante añanan a bin ta ta diminuí i awor aki e ta pará. Pero mi ta papiando tambe di e sektor finansiero internashonal ku añanan tin ku kambia, transformá e modelo di di hasi negoshi, kumpli ku reglanan internashonal ku paisnan grandi ta imponé riba islanan ku tambe ta dependé di e sektor aki. Ku e konsekuensha ku hopi aktividat a bai pèrdí. Tambe bo ta haña ku turismo a tabata den su ups ku downsnan i ku último añanan juist tabata kresiendo, tabata bayendo den bon direkshon. Nos a kuminsá mira e produkto turístiko Kòrsou ta krese, pero un pandemia bini para tur kos. Dus e tres sektornan bo por bisa klave di nos ekonomia ku ta huntu ta forma un parti grandi di ekonomia. No ta produktivo. Ke mende bo tin un bai buska otro alternativanan pa bo por generá bo divisasnan ku bo tin mester, kuponan di trabou ku bo tin mester, pa asina ei bo por mantené ekonomia drai. Esei ke men ku gobièrnu tin ku asumí sierto responsabilidatnan, duna sierto direkshonnan, anto traha pa nos por yega einan. Anto einan nos ta. Awor. Ya, ya. Nos tin sin duda un cantidad di di producto, laga nos yama nan producto di cual nos por saca probecho. Mi por cita mil awor aki di cosnan cu ta pasa den mi cabeza y cosnan cu mi a mira den pasado y cu nos no nos no a wori y awendia nan ta un negoshi y un negoshi fructifero. E no a tuma lugar. 10 aña pasá, anto ta 10 aña pasá ku e entrada ei a bai pèrdí. Kisas pasó nos no tin fe, mi ta papiando kisas di inisiativanan privá. Un hende no a mir'é komo un negoshi, anto a bin un hende djafó, ta krea promé, despues tin 10 mas di konkurensia, anto e ta bin un negoshi, kaminda tur hende ta gana. Kisas, por ehèmpel, den beisbòl tin loke nan ta yama coach, coach no, no, ku yama scout nan, ku nan ta biaha buska unda nan tin holó di unda por ta un bon pelotero, un bon hugadó di bala. Den e sentido ei, tin produktonan ku nos no a eksplorá. Mi ta papiando di diferente tereno ku ami mes dado momento a bisa tal kos por ta un bon negoshi, pero negoshinan ku mi no tin nada di haber, pero no tin un instansia den e ministerio ku por orientá no riba negoshinan tradishonalnan, pero negoshinan kisas no tradishonal, kaminda un hende ku tin un idea, ku ta un idea válido, pero e no tin e forsa, mi no ta papiando nesesariamente ekonómiko, pero e forsa, e knowledge pa kon pa desaroy'é. No solo, paso mi sa ku tin instansianan, tin Kámara di Komersio, tin kiko, tin kiko, pero ta kosnan ku bo ta yega un bentana i bo ta haña por ta un formulario, bo ta, pero bo no ta haña un hende ku ta tene den bo man bisa bo pasa paden, ba wak bo ke. No tin un dependensia asina na Kòrsou? Sí, nos tin denter di MEO mes, nos tin un, laga nos bisa, un konsepto ku nos ta yama Mi Negoshi, anto e ta netamente pa yuda hendenan ku tin ideanan, yuda nan kristalisá esakinan. Anto Mi Negoshi ta konsistí di diferente servisio. Nos tin, por ehèmpel, e servisio ku empresario por haña coaching di un kantidat di ora gratis i despues e mes por sigui ku e advisor, e consultant, pa sigui traha riba dje, pero e promé, laga nos bisa, oranan e ta pa gasto di MEO. Nos tin un trayekto di training ku nos tin bou di e paraplu di Mi Negoshi, ku tambe ta yuda duna skills riba diferente área, yuda trigger e kreatividat di e empresario. Banda di esei nos tin instrumentonan ku nos por hasi uso di dje, ku a keda pone disponibel dor di gobièrnu hulandes, bou di e areglo di RVO, Rijksdienst voor Ondernemend Nederland. Anto einan bo tin instrumentonan ku por yuda bo, por ehèmpel, si bo tin un produkto òf un servisio ku bo ke bai eksportá. Anto e ta yuda bo identifiká kua ta e merkadonan, yuda bo traha bo plan di eksportashon pa bo por start bo negoshi, laga nos bisa, pero ku e mira pa bo eksportá. Tin kaminda ku bo por apliká pa, por ehèmpel, un areglo pa bo por tèst bo servisio òf produkto riba un merkado ku bo a identifiká. Ke men di nos tin diferente posibilidatnan bou di Mi Negoshi. I Mi Negoshi t'ei pa e empresario chikí, e t'ei pa empresario mediano, hopi bia empresario invershonista grandi semper ta kumpra un servisio serka un di e consultant grandinan ku ta yud'é riba e merkado, pero nos tambe por yuda ku diferente aspekto. Anto no lubidá nos tin CINEX, ku ta e sentro di promoshon di invershon i eksportashon, ku t'ei pa fasilitá nos empresanan lokal tambe ku tin un plan konkreto ku nan lo ke desaroyá i por yuda ku idea pa kristalisá e E proyekto. E CINEX ta traha riba su mes kurpa òf e ta traha den e ministerio? E ta riba su mes kurpa. E ta un entidat ku nos a lanta. No tin kompetensia di funshon? No, pasobra nos ta komplementá otro. Pasobra ta nos mes a lanta CINEX pa por brinda e servisio un tiki mas distansiá for e gobièrnu. Ya e kosnan ta kana muchu mas fásil, e burokrasia etsetera ku hopi biaha nan ta kritiká gobièrnu over di dje. Pero gobièrnu mes tambe ta trahando pa eliminá e burokrasia aki. Gobièrnu tambe ta trahando pa ta muchu mas rápido, efektivo i efisiente den e servisionan ke ta brinda. Poko dia pasá mi tabata kombersá, Vanessa, segun mi mesa ku ta ku prome minister òf un mandatario i e pregunta ku mi a hasi ta kon por ta posibel ku despues di tantu tempu nos no por a dominá e monster ei di e burokrasia pa saka pèrmit ku te ainda nos ta bisa. Por ta e ta bayendo un tiki mas fácil, mi no tin, mi no haciele, ke men mi no tin den mi, mi no ta den posicion di bisa e no ta bayendo mas fácil of e si ta bayendo mas fácil. Pero tin impresion pa loke bo ta tende eifonan ku masha tiki a cambia. Mi ta corda ku te hasta den temponan di di otro minister ku a bisa nos a bay di di red tape pa pa red carpet, pero e e e e ta berdad, e no ta asina. Dikon tantu Tan difícil pa nos por cambia e modalidad ei? Pa. E tin di haber cu diferente factor, anto ta un un trayecto cu nos ta dia den dia afo nos ta bezig cune. Anto den covid nos a acelera hasta un tiki, pero ainda tin retonan cu nos mester supera. Pero e tin di haber cu leynan cu ta anticua. Reglanan ku tin ku kisas awoki no ta no ta relevante mas, pero nan te ainda. Anto lei bo tin ku respetá lei. Pero lei bo por ten keda rehen di lei, bo por kambia lei. Lei ta kos ku por kambia. Ke mende mester traha den kambia lei, mester traha den kambia maneho, mester kambia regla, mester tin mihó koperashon pasobra e servisionan òf e. Sí, e servicionan pa e inversionista of e empresario ta mucho dividí over di diferente entidad. Hopi bia bo ta haña ku no tin sufisiente hende kapasitá pa hasi e trabou. Bo ta haña tin bia tambe ku ta eksigí muchu di e empresario, ke purba di regulá muchu pa e pa bo evitá ku nan ta habuzá di e sistema anto òf nan ta burla di e sistema anto dor esei bo ke ta bo te ke tin sigur ku e lokual ku e hende ta bai hasi ta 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 bon e ta kumpli ku tur regla anto bo ta tuma tempu pa bo por hasi e kosnan dus nos tin ku kuminsá anto bo por bo por kambia un pèrmit bo por Hasi un pèrmit digitalisá un proseso, ku tambe ta fásil, pero bo mester adaptá e leinan ku ta goberná e prosesonan aki. Anto un kos ku mi ta kere tambe ta hunga un ròl importante, e informashon no ta disponibel. Ke men di hopi bia un hende no sa unda tin ku kuminsá. su negoshi. Of e no sa unda e mester ta. Anto e ta perde tempo pasobra e ta bai aki na luga un ta aki na, e ta bai na luga un ta aki na. Ke men di e informashon mester ta visibel, transparente, aksesibel. Pa kuminsá ya kaba bo a eliminá un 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 problema. Pasobra hende sa mesora ta kiko e tin ku hasi, e informashon mester klòp. Dus tur hendenan ku ta duna servisio mester duna informashon ku ta klòp. Vervolgens bo tin ku bai wak kon tur e servisionan aki tin ku konektá na otro kua bo tin ku bai promé. Dus nos tin ku kuminsá na pone servisio, pone informashon disponibel. Eenmaal e informashon ta disponibel e ta transparente, anteor bo ta bai traha riba mehorá e prosesonan, e interakshon entre e diferente òf e volgorde entre e diferente prosesonan, pero bo tin ku atendé ku e leinan, bo tin ku atendé ku e hendenan ku ta traha ku e leinan. Ku tin ku implementá e leinan, e parti di kòntròl tambe bo tin ku drecha, pasobra si bo no kontrolá, awe ruendenan ta hasi algu, anto si no nan sa ku no tin kòntròl tin sanshon, nan ta dal bai manera nan ke. Dus un ta un kos ku bo por eliminá djawe pa mañan, e no ta un kos ku bo por gewoon kita un pèrmit, pasobra si bo kita un pèrmit, bo ta trese un desbalans, pasobra tin un motibu pakiko nan ta tei, por ta e motibu di ochenta aña pasá no ta e mesun motibu ku di awendia, dus nos tin ku modernisá nos nos leinan i nos tin ku digitalisá e prosesonan, usa hasi uso di teknologia pa e prosesonan por tuma lugá, e ta mas lihe pa e hendenan ku tin ku atendé ke kosnan, ménos papel. Mas transparencia ora bo ta bo tin e parti tecnologico tambe involucra. Anto capacita e hendenan, inverti den e hendenan, capacita nan pa ora cu nan haya un peticion, ora nan wak nan tin cu toetsen manera nan ta bisa, nan tin e conocemento pa nan por toetsen. Pasobra hopi bia si bo no ta comprende un cos of un cos ta mucho complica, tin bia bo tin e neiging di pone un banda. Anto ora bo pone un banda e chens ta ei ke ta keda para. Einanan tambe y otro cos manera nan ta bisa e ta bay abou den stapel otro cos nan ta bini riba dje. Dus ta un realidad cu nos tin cu biba cune, anto ta un decision cu nos tin cu tuma, anto nos tin cu bay p'e. Si nos tuma e decision cu nos ke elimina burocracia, haci e e e kita red tape manera nan ta yama, pone red carpet, ta un decision cu tin cu tuma, tin cu pone hende pa haciele, hende cu por hacié. Hasiele anto gewoon bai p'e. Ya, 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 ya. Bo manera ei no lip service manera nan ta bisa pero mester bai p'e. Korekto. Ya, einan ta e punto ku mi ta, manera mi ta bisa tin bia mi ta kuminsá kansa solamente di pensa ya mi ta kansa. Pasobra mi ta bai analisá kada un dje puntonan ku ku señora Torre a bisa. Awor laga nos kuminsá pensa den kambia lei. Aha. Kon nos ta yega na e konsenso pa kambia e lei? Despues nos no tin e e huristanan ku ta bai redakta e kos na drechi pasobra no tin abogadonan ku yama konstitushonalista mi si ku ta bai redakta e kos anto e. Ami e kon ei e kos ei no ta no ta kansa mi pasobra si bo no tin bo por buska pasobra na mundu ta eksistí. En si nos no tin na Kòrsou den aparato, ta buska di pafó pa hasié. Si nos disidí ku nos ke hasié, nos tin ku hasié. Korekto. Anto bo bisa un tin hende pa hasié. Sí, ta p'esei esei mi ke mente, nos tin ku gewoon hasié. Hopi biaha i masha hopi parlamentario a bai di akuerdo den kombersashonnan ku nos a sostené den e programa aki ku parlamento tin bia nos no por bisa ku e ta kumpliendo 100% ku su ku su atribushonnan ku lokual el a wòrdu kreá pasobra por ehèmpel kuantu lei nos tin antikuá ku no e kos ku no tin e huristanan pa redaktá e lei ku no tin masha hopi kos anto einan ta un problema masha serio ku nos tin paso e tin un ramifikashon ku ta afektá tur nos servisionan tur nos ministerionan tur kos pa motibu ku tin leinan ku no ta permití tal kos. Inkluso, poko tempu pasá un persona tabata bisa den e programa aki ku te asta pais ta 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 keda sin gana sèn pa motibu ku tin kosnan ku e instrumento no ta funshoná mas, no ta aktual mas. Señora Troy, laga nos hasi un pausa pa nos duna oportunidat pa esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk laga nos wak Di ki manera nos por mira un tiki den e den e den e perfil di 2021 komo un aña ku kisas, dependiendo kon e pandemia ta komportá, pero ku en bèrdat ta realístiko ku nos tin espasio independientemente ku refineria ta kanando su trayekto, ku tur e otro kosnan, ku turismo mester di un tempu pa haña rosea i bolbe lanta. Ku no sin espasio pa biba den un pais ku optimismo mirá for di e punto de bista ekonómiko. Nos a kumpli ku algun mensahe dji nos a bek. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. E siman aki ta siman di Thanksgiving i ta p'esei Sambil ta warda bo ku su Black Friday Week. E siman di Black Friday ku tur e protokolnan di Covid 19, pero ku tur e ofertanan di un Black Friday di kita sombré. Unda mas? Na Sambil. Shana i nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Bon Preis Appliances. Ayá na Weto number seis, temporada di fin di año a yega. Pasobra ta un be aki tiro ta tira. Ban spera ku mas trempan manera dominikanonan ta bisa pa 2020. Nos por tira e for dia 30 si bo san ke pa 2020 ki kaba malie. Bon Preis Appliances, ayá na Weto number seis. Ato nos atrobe na Bon Prijs na Weto 6. Awe mi kere kombersá algo di nos mixer ku rice cooker. Ta konan ku nan ta usando hopi awor aki. Pasobra kòrda bon tur hende tin ku keda kas, nan tur ta kuminsá traha nan mes bolo ku nan mes kukinan ku tur sort di kos. Nos tin mixernan hopi heavy duty. Nos tin mara esaki mes ta unu di kuatshen watt. Bo ta haña akinan di Oster tambe ku tene markanan hopi renobrá. I naturalmente nos tin e KitchenAid tambe. Ku ta hopi hefi tambe, spesial p'e nan ku gusta traha nan bolo ku nan kosnan, nan ta wèlkòm aki nan. Nos tin tur tur e tiponan hefi tambe. Aki banda nan nos tin un selekshon di mas grandi mi ta kere na Kòrsou di rice cooker. Nos tin di grandi grandi bai te mara e chikitonan pon hendenan ku ta soltero, por esaki ta nèt pa un soltero, tin dos kùp di aros p'e hasi. Tin nan tambe bo ta haña nan ku steamer, ke men bo ta haña e ta rice cooker i steamer. Ken bo por steam bo berduranan ku ta algu masha na moda awor aki, bo ta pone bo karni, bo galiña, kiko bo ke bo ta steam. Esaki ta unu ku nos tin un special ganga riba dje, bo ta haña awor pa 45 florin. Esei ta un hopi nice tambe. I for de rest bo mes a mira, nos tin tur e markanan mas konosí. Nos tin Oster, nos tin Black and Decker, nos tin e kolornan na moda awor ku ta kolor shinishi, Black and Decker kolor shinishi, kòrá e kolor shinishi lombrá. Tur tur tipo di rice cooker bo ta haña aki na bon prijs. Laga nos bisa te un otro bes na bon prijs na Weto 6. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Bini shunan? Pasobra bosan bosan ta sinti e dushi ku bo ta ku bo ta sinti ora bo ta na Bon Bini, un ambiente di kas, un ambiente di famia, un ambiente dushi. I semper mi ta bisa ku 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 nos no ta bisa ku nos tin mas kos ku otro supermarket pasobra mayoria di supermarket tur tin mesun kos. Un tiki mas di esaki, un tiki mas di esaya. Bo sa unda e diferensia ta? Den e servisio, shon. I einan Bon Bini ta pone énfasis pa duna bo no solamente e mihó servisio, pero un servisio kálido, un servisio di famia, un servisio di kas. Ta p'esei nos invitá bo tur dia. Bon Bini tin su portanan habrí pasobra Bon Bini ta bo kas. Sigur sigur. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku masha hopi aña di eksperiencia riba servisio funerario, ku a sa di adaptá no solamente su servisio, su manera di duna servisio, pero e kondishon sosial di kon pa duna servisio. Aparte di nos ta respetá tur e reglanan ku a ser estipulá pa motibu di Covid 19, nos a krea un servisio kompletamente inovativo na Kòrsou ku ta e drive-thru. Bo por pasa den bo outo, bo ta bishita e famia, bo ta kondoler, e famia ta mira bo, bo ta mira e difunto i bo ta bai sin ningun riesgo di kontakto òf kontagio i ademas di un manera práktiko i rápido ku tambe ta importante hopi bia ora ku ta trata di duna e despedida na un difunto. Ta p'esei nos a invitá bo pasa serka nos na El Señorial i kombersá ku nos riba tur e posibilidatnan ku tin paso ta momentonan doloroso pero kaminda bo ta haña servisio ku profesionalismo i rèspèt. I na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, semper tambe dunando espasio pa nos haña e servisio di un manera mas efisiente, mas moderno, pero ademas den den armonia ku nos medio ambiente, ta p'esei nos a introdusí nos flota di autonan eléktriko. Nos a kuminsá ku dos, tiki tiki, pero poko poko nos lo bai sigui duna espasio na nos medio ambiente i nos lo sigui desaroyá tur e posibilidatnan ku tin sientífikamente papiando, teknológikamente papiando, pa nos Mantené nos kompromiso ku e palabra ku mi ta bisa tur dia, konfiabilidat. Pasobra den e kadena di kuido, gran mayoria di e kosnan ta kuminsá den e laboratorio i einan bo mester tin e konfiansa ku e palabra konfiabilidat ta duna bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Nos ta kombersando ku nos invitado, Vanessa Toré, i un dje kosnan ku nos ke kisas ku e programa aki nos kier a eksplorá un tiki, nos a papia den e inisio kon nan ta serando 2020, I kiko ta e perspektivanan na nivel general, pero ademas algun dje servisionan ku nan ta duna. I esei, si bo tin un duda, si bo tin algun idea, bo tin algun inisiativa, bai bati porta di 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 e e Ministerio di Asuntunan Ekonómiko, pasobra manera nos a tende di señora Toré, tin hende pa yuda bo, tin hende ku por orientá bo. Hopi bia nos no sa ki nos tin ku hasi, pa nos no nos no ke bisa niun hende, pasobra mi idea ta. Bai ku bo proyekto i bo ta bo einan bo ta bai haña e orientashon nesesario. Awor, señora Torres, si nos ta mira, por ehèmpel, e falta di informashon ku hopi hende tin riba koho. Tur hende ta bisa, Kiko koho por fin a nifiká? Kon koho ta bai yuda mi saku? Kon koho ta bai yuda mi famia? Awor tin mil i un kos ku koho tin aden ku nos no sa. Mi mes tin masha hopi falta di konosimentu riba esei. Laga nos no bai awor aki bai papia di kiko a wòrdu firmá pasobra ta un komersial largu i ku tin kosnan ku no ta rekardá. Pero di ki manera si e trabou ku señora Torre ta hasi o ku ta kai bou di bo responsabilidat di promoshoná invershon i tur ese negoshi internashonalmente ku koho por a duna òf lo bai duna un aporte pa hasi el e mas efisiente pa Kòrsou? Bon, e e diskushonnan rondó e koho ta diskushonnan ku lo keda pa motibu ku manera bo mes a bisa e falta di informashon i falta di komprondé kiko e ta e ta nifiká. Ami mi trabou no ta bai diskutí over di dje, pero ami ta haña e laga nos bisa e enkargo na momento ku e mandatario a firma, ami ta haña enkargo ku mi tin ku bai implementá. Anto den e koho nan a laga e parti ekonómiko bastante amplio ku nos por duna kontenido na dje i un di e kosnan si ku tin pone eksplísitamente pa ku desaroyo ekonómiko ta un reforma di nos klima di invershon, klima di hasi negoshi. Anto esei ta un un trayekto ku hopi aña kaba nos a bin ta ta kanando. Tin hopi kos a drecha, pero ainda falta hopi mas. I Señora e. Vanessa, dispensa mi ku mi ta interrumpí bo djis un ratico. E pa ora ku nos ta usa e ekspreshon klima di invershon pa nos televidentenan komprondé un tiki mas mihó kiko nos ta referí na dje. Ora ku nos ta papia di red tape, esei ta influenshá bo klima di invershon. Dus ku e e empresario tin ku pasa den muchu kos pa e por hasi su negoshi, pa e por kuminsá su negoshi, pa e por drai su negoshi. Anto esei ta forma, laga nos bisa, e ambiente, e medio ambiente, e klima ku bo ta hasi negoshi den dje. Anto ora nos papia di reforma ta eliminá e red tape, eliminá e burokrasia, eliminá tur e prosesonan ku kisas awendia no ta no ta vigente mas, pero ku dor ku lei ta bisa asina bo tin ku keda aplik'é. Anto ora bo tin ku kambia lei etcetera. Dus sinter e e parti ei anto bo ta krea e klima di invershon òf e klima pa hasi negoshi. Anto einanan tin un oportunidat pa nos hasi esei, anto ku kisas ku sosten di Hulanda òf di un organisashon internashonal ku tin ekspertisio den mehorá e klima di invershon, nos lo por hasi e kambio ku nos tin ku hasi. Entonces en bes di nos keda chambuká den den e proseso, nos ta tum'el di un forma mas amplio, na un nivel mas haltu, anto bini ku e kambionan ku mester pa por stimulá mas aktividat ekonómiko. Anto ora komo pais bo tin un klima di invershon agradabel kaminda un tin hopi red tape, bo no ten ku warda lunas pa bo haña un pèrmit, pero por ta den un ratu bo por haña un pèrmit no bo di papia, bo ta bira atraktivo pa un invershonista bin establesé su mes, invertí, hasi negoshi òf kalke start-up di kalke pais bin invertí aki na nan, anto via djaki hasi negoshi ku sobrá di region. Te nan nos ke bai. Ya, ok, ok. Nos tin hopi profeshonal hoben ku ta bai studia afó i nan ta nan ta pensa dos tres biaha promé ku bin bèk Kòrsou pasobra no tin trabou, no tin sufisiente oportunidat. Ki ki di ki manera nos nos pais por namorá nos muchanan pa ora nan gradua nan bolbe bini bèk? Bo sa, un un parti hopi importante di e lokualnan ku nos ta hasiendo ta netamente esei. Nos tin hopi yu Kòrsou ku ta biba rònt mundu. Bo tin esnan ku a bai studia, pero bo tin esunnan ku a bai studia bin bèk pero no a logra haña lokual ku nan ta ke, nan a bai traha otro kaminda. Anto nan ta hopi bia kontribuí na desaroyo di un otro pais òf desaroyo di un empresa ku vervolgens ta desaroyá, kontribuí na desaroyo di un otro pais. Anto netamente nos ke pa nan tambe ta parti di e desaroyo aki. Nos tin kontakto ku nos empresarionan òf nos hendenan, nos profeshonalnan aki na Kòrsou mes, ku tur ora bai bo ta interkambiá i bo ta haña input pa bo plannan pa desaroyo ekonómiko. Pero hopi bia ku esunnan ku ta den eksterior bo no tin e kontakto ei. Anto un maneho di bo diáspora, manera esei ta e palabra di e e yu Kòrsou ku ta biba afó, ta un terminologia internashonal ku nos tambe ke duna atenshon, pone atenshon na dje. Bo maneho di diáspora ta bira esensial den bo profilamentu, den bo desaroyo ekonómiko internashonal. Anto den e kuadro ei nos a start ku un proseso pa nos yega na un bon plan kon nos ta bai inkorporá e konosementu ku nos diáspora a generá durante añanan i durante di e tempu ku nan ta trahando afó den nos desaroyo ekonómiko. Hopi bia nan tin e punto di bista for di e pais kaminda nan ta, den mayoria kaso ta paisnan ku ta paisnan desaroyá, industrialisá, ku tin teknologia avansá, ku ta inová, anto bo ta haña bo yori ku un punto di bista diferente pa ku bo desaroyo ekonómiko. So nan ta wak e for di pafó bin paden. Anto nan tur stima Kòrsou, meskos ku nos ku ta biba akinan. Anto rei for di dia 30 di novèmber ora pa 2 di desèmber próksimo nos ta organisá un Diaspora for Business Summit, un YDK, Yu di Kòrsou Diaspora for Business Summit. Anto nos ta toka temanan ku ta importante pa nos desaroyo ekonómiko i nos ta invitá nos hendenan ku ta biba na Merka, na Sur Amerika, na Canada, na Europa, Hulanda, pero tambe nos tin na China, nos tin na Singapur, na Alemania, nos ta buskando kontakto ku esnan ku ta na Dubai, ku na Qatar, dus ku tur nos ta buskando, na Australia, na Nueva Zelandia, dus tur nos ta bezig ta invitá pa nan ta parti di e diskushonnan ku nos por bai tin riba kon nan ta mira i kua ta e oportunidatnan ku nan ta mira pa Kòrsou den e diferente temanan ku nos a identifiká i nos ta hañando masha bon akogida. Oh, bon. Nos yu Kòrsounan tin gana di partisipá Tin asina den tantu algu yu asina. Kòrsou rònt mundu? Hopi tin, German. Sí. Hopi tin. Nos tin manera un luna ku nos a kuminsá anunsiá e evento, anto nos a traha un un formulario ku nan por yena, ya asina nos tin nan den un database pa nos por keda tene nan na altura. Anto keremi si tin oportunidat di trabou na Kòrsou, si ekonomia ta bai bon, nan tur ta bin bèk. Anto nos tin mester nos hendenan ku e kapasidat, ku e intelektualidat i tambe ku e konosementu pa por bin yuda akinanan. Pasobra nos ta un isla chikí, anto nos rekursonan, rekurso humano, tambe ta limitá. Ke mende bo tin ku hasi bon uso di e rekurso humano ku bo tin, anto fásilmente bo por trese ekspertonan djafó pa bin yuda bo, pero dikon bo no por trese bo mes hendenan pa bin yuda bo na promé lugá? Anto esnan ku bo tin mester adishonalmente, nan tur tambe ta bon bini. Ok, ok, ok. Otro aspekto ku nos ta kompetitivo i mi no sa kon den e último tempunan e pandemia tambe por a afektá e zona franka, free zone, kaminda mi sa ku Curinde a bin ta hasi un ekselente trabou a lo largo di hopi tempu pa posishoná Kòrsou komo un lugá apetesibel. Mi ta kere ku einan e palabra ku nos a, e frase ku nos a tende, pa posishoná Kòrsou komo un lugá ku tin un klima di negoshi atraktivo pa invershonistanan. Kon nos Zona Franka ta bayendo aktualmente ku tur e problemanan di e Covid aki? Bon, Zona Franka pa basta tempu kaba tabata pasando den situashonnan difísil pasobra pa Zona Franka por drai bon, Bo mester tin un bon konektividat aéreo, marítimo tambe, pero prinsipalmente aéreo, pa trese e kumpradónan pa nan kumpra i bai bèk. El a pasa den un transformashon kaminda el a mehorá su produkto, den e kaso aki e konsepto di Zona Franka el a adaptá na e demanda i na e tendensianan internashonal. E airlift nèt tabata bezig ta lanta kabes. Ku buelonan fei Trinidad ku tabata sumamente eksitoso, ku buelonan ku ta trese kubanonan pa bin kumpra den nos zona franka. Nèt e kosnan ei a kuminsá lanta kabes ora ku Covid a dal aden. Pero básikamente zona franka tambe a adaptá dor di krea un área pafó di e zona franka pa nan por akomodá empresanan ku ta. lokal, ku no ta nesesariamente dirigí riba eksportashon, pero ku ta lokal, ku yori ku por abastesé e merkado lokal i nan tin masha hopi demanda einanan pa áreanan industrial nobo. Anto nan a yori ekskluí un parti denter di e zona franka, hasiele un tereno, laga nos bisa lokal. Anto eri ku diferente kompania a mustra interes pa bin establesé einanan. Anto esei ta bai yuda e zona franka den sigui tene kabes riba awa. Pero einanan tambe bo ta mira kon nan tambe a inová i a inkluí teknologia den nan konsepto di negoshi i nan tin un website di e-commerce bastante eksitoso ku a ku ta kresiendo i ta posishonando e zona franka komo un zona franka moderno anto ku ta ofresé produktonan via di internet ku hendenan por klik kumpra i asina nan por manda esakinan afó. Pues e ta den desaroyo, e pandemia dal e tambe naturalmente meskos ku tur empresa, pero tratando si di sobrebibí i pa warda e mihó tempunan bin bèk. Un dje kosnan ku mi a yega di tende ta ku ora ku un hende ta kumpra atraves di un free zone i ku esei tabata algu ku Kòrsou ta tin e privilegio di por a ofresé, mi no sa si e palabra garantia ta esun adekuá, pero en todo kaso e konfiansa ku ora un komersiante ta bini pa Kumpra den nos free zone e ta tin e garantia ku ta kumprando produktonan respaldá pa legitimidat, ku ta produktonan ku no ta falso, ku ta produktonan ku no kon kon n'e momentonan aki esei ta sigui benefisiá Kòrsou? Bon, e tabata un desishon ku bo mester a tuma si bo ke keda tuma na serio. I durante di e ta kere 2013, 2014 henter un proseso di laga nos bisa di di limpiesa a tuma lugá pa saka tur lokual ku ta fake i mantené e produktonan original ku tin e respaldo di di propiedat intelektual ku ta ku ta fiho. I esei a tuma su tempu pa e laga nos bisa e klientenan ku ta en buska di e produktonan legítimo pa nan rekonosé ku Kòrsou tin e posishon ei i a kita for di e posishon di di tin produktonan ku no ta ku no ta real di e markanan ku nan ta bisa nan ta representá. Pues ta un un desishon stratégiko ku den kuminsamentu a hasi un poko doló pasobra bo ta pèrdè bo ta pèrdè bo ta kai un tiki atras pero esei awor aki ta e Ku ta ta duna e ventaha. Bo ta kosecha despues. Exacto, i e ta e ta pone e e free zone den un lus mucho mas positivo. Korekto. Señora Toreya, yegando na final di nos kombersashon, nos a drenta atrobe den e mundu nobo aki, no solamente Kòrsou nobo, pero den e mundu nobo, den un époka ku na promé momentu, paso ami tin ku bisa ku Kòrsou ainda Tin tin terenonan ku ta virgen, terenonan ku awo ki nos a, por ehèmpel e asunto di di tur e kosnan virtual, nos algun empresa, algun entidat gubernamental, algun hóben ku e inkietut di e tempunan aktual a kuminsá hasi uso di internet komo un herramienta diario, pero no tabata tur hende. Sin embargo, mi ta kere ku rònt mundu e kompanianan fabrikante di kompiuter a bende mas tantu ku nunka. I nos a yega na e punto ku inkluso nos a kuminsá desechá limpiá reunionnan ta tuma lugá den e mesun edifisio pero via computer pa no hunta ku otro etcetera. Esei kisas a duna e oportunidat tantu pa e merkado di pa e kompradó komo pa esun ku ta ofresé ta mas den den spot riba riba internet rond mundo riba tur sorto di di plataforma. Nos komo Kòrsou i den e kaso aki mi ta kere ku ta un tereno nèt ku ta pas den e den e trabou di señora Toré nos ta trahando òf nos ta den un nivel kompetitivo riba e tereno ei pa nos pone Kòrsou rond mundu ya ku nos no mester hasi mas no no ku no mester hasi mas pero e asunto di un kongreso di tal kos un eksposishon di tal kos ya tur kos a tuma luga via computer e ta mas ekonómiko mas fásil hende no mester biaha pero nos tin e toolsnan pa nos hasiel di un manera efisiente. Sigur sigur, nos tin tur lokual ku tin mester pa hasiele, anto nos ta trahando tambe riba kon nos por struktur'é di tal manera ku bo por promové i bo por stimulá mas aktividat di esei. Anto esei ta e Estrategia Nashonal di Eksportashon ku nos ta desaroyando, kaminda teknologia ta kana manera un liña kòrá den e desaroyo, teknologia i inovashon ta kana komo liña kòrá den e desaroyo aki i tin hopi oportunidat internashonalmente pa nos. Vooral dor ku nos a enfoká riba servisio. Anto un servisio bo por bendé hopi mas lié afó ku un produkto. Anto esei ta pone ku ta servisio ta bira e enfoke di nos Strategia Nashonal di Eksportashon. I tin asina tantu posibilidat. Nos tin e infrastruktura teknológiko, nos telekomunikashon ta hopi bon, aunke kisas Un un televidente ku ta sinta awor aki ta ta wak ta keha over di su internet na su kas, na su residensia, pero nos por bisa bo ku e internet komersial ta hopi bon, di hopi bon nivel. Nos tin tur lokual ku nos tin mester pa nos por eksplotá E infrastruktura teknológiko aki anto saka probecho dor di eksportá servisio i hasi uso di di internet pa esei. Pero banda di esei nos tin un par di reto ke manera sistemanan di pago online ku ainda tin posibilidat pa nos por mehorá einanan. Si nos por logra drecha esei, E-commerce por bira mas booming ainda ku lokual ke ta kaba sin ku nos tin tur e solushonnan ya kaba e ta e ta kresiendo ke mende einanan tin oportunidatnan tur sorto di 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 empresanan kreativo ku bo por pensa anto si bo maneha e kreatividat ei agrega teknologia na dje ta un mundu nobo ta bai habri pa hopi di nos hobennan vooral ku ta gusta e parti di kreatividat i teknologia ei. Anto asina ei tin diferente otro posibilidatnan ku tin. E strategia ta bai yuda nos definí nan, yuda nos definí e merkadonan ku nos por bai enfoká riba dje. Anto semper ora ku bo ta match sektornan ku otro, Bo ta krea oportunidatnan nobo, esei ta bira e ehersisio. Anto ora nos ta traha ku e consultantnan internashonal di International Trade Center pa yuda nos ku e desaroyo aki, nan ta bisa, semper ora bo ta bezig ku e strategianan aki, tin un kos ku nan ta yama un black hole. Anto den e black hole ei tin masha hopi oportunidat ku ainda bo no sa ku tin. Ke mende ta dor di sigui dek den e black hole ei, bo ta bin saka e oportunidatnan ei. Anto ami ta sumamente positivo ku nos lo bai saka hopi mas probecho ku eksportashon ku nunka ántes nos tabata tin. Pasobra Kòrsou semper a eksportá, pero nos refineria ta eksportá, turismo ta eksportashon, nos servisio finansiero ta eksportashon, nos aktividatnan den haf ta eksportashon, nos airport i e servisionan, nos aerolinianan ta eksportashon. Entonces semper nos a eksportá, pero awor ke bira tempu pa nos buska otro maneranan y otro servicionan pa nos por exporta. Anto eynan nos ta. Great. Well, mi ta kere ku ta motibo suficiente pa nos ta optimista y contento riba loke 2021 por nifica pa nos tur. Laga nos pensa positivo, laga nos Traha ku positivismo i na promé lugá tin fe riba esun ei riba ku semper ta yuda nos. Señora Torre masha danki. Danki pa e bishita. Danki na abo. Te wee un próksimo okashon. Sigur sigur. Mi ta spera ku pronto nos lo bin pa tur e kosnan ku nos a papia awe komo proyekto lo bira realidat den korto. Será un plaser. Felis anochi i te na nos próksimo programa ku un gratitud espesial na nos invitado djawe señora Vanessa Torre. Te mañan ku Dios kere.